Cucilah tangan sebelum melakukan latihan batuk. Siapkan tisu untuk menutup mulut dan hidung saat batuk. Batuk yang efektif selalu diawali dengan mengembangnya paru yang optimal. Tegakkan kepala, leher, serta punggung. Mulailah dengan menarik nafas dalam. Tarik nafas, tiup. Tarik nafas, tiup. Tarik nafas dalam dan batukkan sekuatnya. Atau teknik batuk efektif dapat dilakukan dengan cara ini. Tarik nafas, tahan. Tarik nafas, tahan. Tarik nafas, tahan. Dan batukkan sekuatnya. Buanglah tisu pada tempatnya dan cucilah tangan sesudah melakukan latihan batuk. Lakukan latihan batuk ini sendiri, lakukan di toilet saat bangun tidur atau saat merasa lendir Anda banyak. Bergerak dan berolahraga akan membuat gerakan silia yang mentransfer lendir semakin cepat, sehingga lendir akan semakin mudah dan cepat dikeluarkan dari saluran nafas. Selamat mencoba, stay healthy, stay safe, and keep moving.